Kumwanchu mulilero mwanchu mwategereli karibu asensemo yende ya amagazeti nakatukulili aliara mazama nena asama gazeti mambia leo litukiliga liya alero mwanchu mulili Jumanne amagazeti tubwate gabono mambitu nyomongere aliyatekire imabyaona watani tubono mambipaka twakolire asenseme ya yobuli kibwa magazeti nakulili linga na aliya ya anyarako wateka na kuira libagali nene ansobuli kemabyaona Matildah. Yes. Chigazeti tubwata igare rondo pati chigazeti chindi take na kore no mwancho murigere na bokogenda usanga na into asichinsemo cha Facebook na boigo YouTube Getembe TV na boigo wetrase chinamba cheito chesime namba bono 0726 447367 na boigo 074158 074158 that 878 na tuwe bangali simutandao Getembe TV Facebook na Getembe TV YouTube. Yes. Kulikele magazeti gazeti ya The Daily Nation bwatembe gano gazeti ya The Standard boigo ne bwatembe gano ekero boigo kulikele gazeti ya Taifa Lero boigo ne bwate emegano eyuere kulikele ya mangana alikire asa magazeti ya onsi mabyabono gazeti ya Taifa Lero yani kurunga Taifa Leo nigo ibwatingana Ruto atega rafiki zake mlimani onokoranga omurai wense Daktari William Ruto niga bekirige tandawire kedere sana sense muri ya mlimani yani Mount Kenya ko enekinga obo choli obo keboli busyo yani by election obujo kolekana nga andake serikali nichikonyora obugwi wita somo wakilishi usaba wakilishi bali babikiru bakuchurwanire birogo ansensemelia ya Mount Kenya ligere engani USH bechichi kabere asebono egotobakaranga omuraibu insekero amocholete Geoffrey Ruku kurwa uyu kabero mujumbe ombere nova gujikoba omwaziri nigo andake abwatoko sabalinga omwaziri oiga gose omuskeruku akubwatana no mokonyo Rigathi Gachagua mbachikwene kianga andake babekire libera ligi ya Mount Kenya omokonyi Kithure Kindiki omuske Kindiki lakini garukulikirelia iga okoranga Ruto abwatoko sabalisana si Geoffrey Ruku Professor Kindiki Mbarire Wahome Kiunjuri na abandi bali achorere kora soboro ngura Mount Kenya abayamba chikomo wali baga liyo konya konyora chikura sebali bakurugia kura Mount Kenya inibuli nene na begote wanga wadadisi wasema rais alitaka kuwapima majemedari wake wa ukanda huo kwa uchaguzi mdogo ujao mbere north ngabono mbachiko tema kwene kibuna erioge area UDA gusikia makirikia UDA kianyare gutwara gusikia nyare gutwara umunguso kegimakura ase orugungo ruri ro mulima nsemo yo mulima kero kuligelia engane yugotigana nero nigo tokoswa abo igochipe chichiri cha kabere gazeti ya Taifa Lero nibwato mugano gali okoranga ande ngomugaka Raila olete igetandawiri kita serikali egotabanga Raila adokeza uwezekano wa kumhepa Ruto mwaka 2027 yani bono engani kakale gocha gani linga engani unabokonyera boigo gazeti ya The Daily Nation engani bwate liberali nene sana se serikali otenga Raila tells of party MPs campaigning for Ruto's re-election nabokoranga bono nando muraibu chama ya ODM Raila Odinga okore obekire birangali ebyao kubwatikana n'ichinkora cyaye agotabanga I think onyengana nere yalete tinande attention nyingi noma sumuraibu bole tingaki ngoba tebinga ODM teke yase edebe yase obochole bonane bole bosio ngoba tinga ntori chikoboli ndoba ti candidate ushikuli nandi ngana ya omwako yigaraira agotabanga nchetinda atabanga mubwate sie serikali busibo bocholi bonene nchentwe 100 atebirenga nguchituli kubwate ziruta siko joro nale lyakabere mara ko raboni kenege ligyakire ngo tamali kore serikali bono nabo mete ko igoro monta gutwara butterfly sasende kuseko ungebi wango byachakiri ko rukanda serikali yaye oboske William Ruto bono nabera twale nabo bagutwara ugoba ikintu kensijete Raila lera aliko tebanga na tamira na kuru serikali William Ruto uno muraibu ense daktari nabo buwa bagete bwali goje wekora okubwatana kwa President Ruto na umuraibu chama ya ODM Raila Odinga andake asensemo ya serikali niko muske William Ruto ago getenga ndaka nanyoro kubwate siko nene kurwa sorongorwa West Nyanza agwere engome ya Raila Odinga lakini bono aizo tabanande nganere ngo sokiaro muntu 2027 gusale ngo chikoenda ali ngo support opposition loli imechari ya bila serikali
na bekoretwo muchando monene sana gusekoretwo obwoba na nene mone kirondo chenga nonye igintu kirete omusikere Odinga kubwato gachinkwana ekyo nkiringa igatia bari abo bwatani bae guse abatimu kigimaime ya ODM anigo banyarite korokia kusibachakire korokia ngana bubarasoketa gekendio sinto bwate gatia abajumbe nabona kirokurio nonye ase county ya Nairobi babire bako ororekana buna na bubara basa gusoka ku ODM tagekendio lakini ikina kikirete omusikere Odinga gatebanga yaya na ndujo linga ne batali ayuna kwatabiri komenta na yuna linga umuliki bwe chama ya ODM oyokurungane Edwin Sifuna nigo abaire ka kusingiranga ntuto bwatubwa matamondo bwense na serikali na intuna ODM we are a party ntubuga netiko kugendera no chama itenkoro ntubuga tubwa matene serikali andaka na baranyomba karaira arengere iringa umulikione Edwin Sifuna kanira manganaya abajumbe ba ne ba ODM abange bakantiko tama bono nkingo kora 90 bono tigante yiruto nga kwaili tukomanyire ayo sitonya ligeti mwanchi boli linga nkiyo kwa siasa otanya siasa nensensi na ande unyolenga botambe uko nyolenga matamshi yake aliyekuwa mwanasiasa mwalimu before wakoli sisi wanasiasa ni kama shetani aitali manganane mwanchibuligere lino motegere likogenda busyoke giba gazeti ya The Daily Nation ni bwato mugano galia uyu mugano ule chibe chichiri cya kabere nabo igo mugano nabokonyora asi chibe chichiri cya gatatu ase gazeti ya Taifa rero boigo ase gazeti ya The Standard nemulekeire umugano yo egotebenga pay cash or stay away hospital card credit to share going to treat teachers okoragalinga egakaragotebana hospitali sasa kugoma kuatibu polisi na walimu koranga kinya kitali chaba nyene tinya kitali bono chachakire ku musamagega ase omurobero igabo bwene osha nekirondo chenga bono ase tinya kitali chinyinge gosekero tokuriye buna eskere serikali yanyara go suspend obutumiki bwasha ase tinya kitali chinyinge nigondo tebona barira bange bagosabwanga bakane cash gose abande ekero buna bono bali bobonte gutumbeka sha ndubwate abanyanyimbo ime yense ya Kenya nabo igo aborokie gosaba alimu abubono ndo chenga tinya kitali chinyinge chachakire gokananga serikali gwetera se ekiombe kirikia Minet nabo igo ekiombe ekioko akanera obugwenya akiabanyanyimbo nigo bono serikali etarabage kubwatuka chibese gose tarabake wakanera umuroberi uyu nekera bono abange batebunga obokoreri mboyo ekero kuligereria amagana yuwa alikira sigazeti gana bokoranga amadeni naroro serikali go samadeni naroro ara sibyo bebiga bikurubo gwenya ayo taraka no chinja gitali cyabanyene negekora bono kolengana numungano gusikimbe kiriki abanyagitali chinja gitali cyabanyene ekurunga lufa bono nigo batebiringa mbali gusekufa mbali guchikurwa obokoreri go subobo gwenya jasaba alimu abanyimbo gwikalioka nga umurobeli yeli egose insurance chiri chiakanira madeni iligere abaikaba uchikunganya kuroroko enda somurobeli mu ye osha onyora madeni abo akanirwa mangana yonse ako kwano gali nabokoranga umunyagitali yo moteneli bwekemekeli rufa ne daktari Brand Shenga niga ko yaene kia bene kigma nyora sigazeti imambia bono yuko bono koranga na ndeme chado ya chakire lakini umurobeli gabo bwene osha ibintu bikunya kubwata ni gucha bibwate chando sana lirio kororeka nanga ochakire gukora emirima andake abande bachakire kwa babu yake nande nali okore yatukirenga bono nande tijagitali cyanyare ko iminja na kurenda ase gazeti ya Daily Nation egotebunga list of services unavailable in Kenya out ne bwate egatiye merobelio kose obokoreri bwetinyagitari buri umuntu atanyara konyora gwetira ase umurobelio osha egoteba policy ngokwanerere igoro yo waziri Aden Dole oyu nyalete kote babuna nigo abakenya abange babire bakoenda kurwali gwa chinse chaisko kolende ngana bakonyora bukoleri obwa sense ya Kenya kolende obukoleri obu tokubonyora wetirase omurobelio sha page ya gatatu ekipe gatatu echubo igo bakoleri obigati abono bakoleri boli kirega igaso boli mama etamangana yubo science bwato bakoleri bwa list joint arthroplasty yani amangana alia yogo chencherwa usegonga guchencherwa chi joint yosichire ngo chomobere namangana yonsi nabokora nga inigati amakole bolinga utanyara ko gogo kolerwa eligeresha etenenere hivi obokole boliga no bonge sana ekarukwa rwalire usikwa tulume chande yo unabono emechando ya liver transplant amangana ali yogo chencherwa alia amangana kidney transplant amangana alia kurukunga laryngeal transplant inegati obokoreri boli omurwairo gokobwate oganeti obokoreri boiga nganyora ngasha telishwa sana ni ase amangana nyora amangana yo chibe gatatu gazeti ya The Daily Nation wimanya yonsi na ego iganya gitali toka tabanga obeshanga kitangonyate obono bokoreri botali koyo nyore kana se sha
mangana yonsi nalikira segazeti bono mambia kumyoka bwango emambia bono ni ganda ke okoranga ekegambero ni gobono giana chikia ruko bolia gosekya kia bekire eliogi gweta kubwatakana na kelinga ni gobono abagavana na ubos barachi koba accountable asa mangana ya procurement each county manyete emangana yokogora na kubwatu kebinto ndiro konyoranga account ya obukurumi gusibwa akoleka ni roro kibase kyatumeka kyago leto gosene budget yakole tubese katumeka konyora abagavana bati rusiko eita county secretary executives bali batenta mangane kibesa bahabwatu bono kolengane kambere gotenga governors are the master key na ubatenere na buki president che county kendi yonse ko nga procurement mangano sibi onyime cyado kero na uboka bako chiko basa ansarebo busibwike kambere eyo ere buyeke agara na pochi boss che county okuno chika weke gambero na boigo ekero tokoligerere go sekero tokukwana mangana attenders na boigo ese gazeti gazeti ya The Standard nero ngukwanirira mangana a procurement ase chi serikali chi county korende ndochenga ase gazeti ga Daily Nation tutaraje kura Daily Nation Matildah omugano nole gabwa magombo sana lakini timeti kikiabere bantu mwenye bantu babire bobesana usikoro mugano uli chibe chigo na kabere zede Daily Nation mugano ibo igongo mole korone taiva rero bo igonura se The Standard na bokoranga may killers never know peace father say as imon sana bokoro mugako yo mugaka likuragiriria na kugikirikirage abaiti baito mwana oye gotobekana umwana France Ngugi ndicho uyo andake utalingi byake bongo uyukonyora bako igolera bagwanchiro taro nyagutara asibinyoro n'imiche manene lakini uyira nagucha kuragira ranchi na sapa bono mwana yoboni igo gotebekana ate iranti kelimo kera abura bagashakoligia yogwaka robot police nigo mwana yachotoka karase enguro igose asigesimekemo asaitire arutiroro maiga yamatukata limake mangana yonsi nabokonyara gazeti ya 12 gazeti ya The Daily Nation nkiyakorogo ito mwana utaikirani tiko so muntu tabwati utaikirani kebongo umanyete engana bune yo yabagusi ewiki yaita kolende doko gikire kagara abantu bamenyete no mochado bagotabanga bare differently able ona ontoriko barokanga disabled abantu mbagwate mechando au lakini rende tokomanyanga ekerenganki kiarenge neli tokobolenga oboene bwaye bonyale gutuka awina mangana umonchu muliri oganda kuligerelia lakini kumnyoki bwango kegima ngase semeliye biti turamungira muno igazeti ya taifa rero nibwatingane nene sana sebiti iga kaligo torokinga nyuma ya manama mereni ya manene ayua kolekana asenseri ya Japan Tokyo ense ya Kenya yaira enamba ya kabere na kubule chi gold asobunsubo nene kurwase achi mangana ali chimbero lakini bono naande agotobekana maisonsi pia ba Kenya niko bono naanda aligireti ama merenio ama nene kigma ayua go chokolekana asensemeli ya New Delhi India yigana mameranio yabali baraba abalemafu usi ebali abayebara balemafu abamyoki asibono Kenya yabekira baneliada gusaba abaguchiko wakirisha abantu emerongibere unyolega tiabo numwana aliadha omumyoki gatakura sesebali abalemafu kurunga stenzi neema bagata bono ni gandake bagata osebele ko nga Kenya nichikwebwira nandi byaguminde na kuimukibendera asensebali ya New Delhi imeyensi ya India lokoro mugano yesige city kubasabera maya page ne 14 segazeti ya taifa leo amete Kenya bahiri ntubwa nsunga ki ansamo ichikosoli tuko sawa asi amangana ya maminyoko mono no onkoranga Kenya ne chietale akomyoko bongeze dia The Standard nigo ebwate amangana ao omegano nerega iga yo ngolengi mangana ndi twaje kwaneire unabona amangana yinyagitali amangana shatu waje kwaneire ingana ko batu kuna brand shenga umunyakiro kubeke mbekiriki abanyagitali binyagitali cyabanyene yibe cyakabire nabora kini gatatu ni bwatu mangana bomagombo hasebo igo okoranga umwanchi unyegosira Simon Warui oyo gatabakana usire cyubuma kale ansechera emo asenseri ya Mombasa nibona bagenda kubulia oboene bwabo kwene kingi iretandake nyegusira kusira umabwaya ansechera mangana y'abantu kwera ebitaseni by'abanyanyimbo kolengana no musbati oyo agotebanga Simon Warui ni garusitigwe ase kosenga ni gasogete kurwa senka yabo imeyaka yole gotoka ime ya Nairobi lakini rende amatuka make agacha koera
agacha gutuka ngani ga kwirita se etele ya moime iye county ya Mombasa ngabono nigo asinyire ngakyanyarete gwikiwa Mombasa gusena kyanyarete gutoka Mombasa lakini rende ngatibanje iri goswa ase enseme yo sasejere yo korigereria asayo asirete obugima bwaye na Onsarigo ase page ekero tokuri gazeti ya The Standard ne bwateringana rinene ase page ya kane gusomugano yora ora yonyora ase page ya kane gotabanga revealed cry for justice na inde ekiraba chinka chinde chigenderete kuborio bwene bwabo nigo ndochenga bono omonyanyimbo kose ebichere bosibwe gazeti ya The Standard nigere ebichayo y'omonyanyimbo yomo korwa ase ense kose korwa United Kingdom kose korwa UK oyobono okagere komoita omusubati obwate emyaka 20 noyomo ase omwaka 2012 omusubati oyoga niganyarete goitwa akanyara gosiria obogima bwae ase gosenga oyo nero mukagerwa asumugano wiga egotebeka nga omunyanyimbo Robert Parkish akoringa Robert Parkish abwatinga mwalimu bwesongono lyo yiga nagirende egotebeka nga nere ukagire kumuita omusubati Agnes Wanjiru asinsilia gosasensemeria ya United States bono mugano wiga nabokonyora gali United Kingdom nabokorra omugano yasibe cyakane nande ubuiti lakini ubuiti mono nabanyanyimbo amangana ayo munyanyimbo kubuli ali chikoko bakona guita utetiga bono enganera iga neri kuburinga ekigambiro gya Kenya ngitware obusaiti bwisaine burachikogera enseri ya UK enyare wancha omongwano yiganyara kubekwa byara gusanyara kurutwa behind the bus anyara kubekwetera ekiageranga ekiro kurigereria ense korengana nerichiko ria ense mugose British amachiko ya ba British nigo nga andake bagane tibusaiti bwoigoro mono tekubwekana buna ebigambiro bya Kenya bono kurende ndochenga aba wakili ose abana chibi nakoro igasense ya Kenya nigobe aliganetikima iliyo gochokonekya buna enka ya Agnes Wanjiru yanyorire obwene bwabo kurende nigatigito mwana moke abana jeshi bensi ya Kenya babere bagakora obokorera sensemuli ya IT aso emission yokoleta omulembe na gukora kisije sensemuli lumuraibu ense nyuma no emission ya elire lumuraibu enso moske Dr. Ruto agendera kugikiria ngandake abana jeshi ba Kenya mbairi kelike wenerete nabigo mbairi treatment ya bene kweta no murubuliga chibe chichi kyanda chibato mugano ujya soboime abakora nki muraibu ensago kwadera igori emission ya IT andaka saba nyimbo abana jeshi bensi ya Kenya baligati ya bali balinga emission yokubeka omulembe asensemuli ya IT asingana ya Haiti I think no nyabange batebanga it was a success na maine yate metomete abanyanyimba baiga bare kugenda roro nigo abantu abange bachagito twaro boba ekero kwigwete ngoyo mosirire babere oikabatato ekatoka nga abakenya bachakiro twaro boba lakini roche abanyanyimba abo bakolire mission babekiro omulembe asotagire ntwaragali omo ise omo David Governor bwensemeri ya Kiambu nanyare ko gago tinde kwa kulinde bono koranga family yende yakabere ni ganti mu biro nyara ko botilo korwa samangani gyamangani yugo taigwana na mugano likire chibe chiko bibaro mambyo bwatu mangana yugo tukanu sana nabakuru mugano yumo nchuma tege lakini rende nahekero ndocenga kolengana nechimira cy'abantu omuntu anyo otinde kirwe ebintu biri byo gotayigwana nandi birera umubero oli okikotinde korwa abantu babwana tutiga abantu batimokaso omurembe lakini chinka ebiramo gote bunga mechima buru ebya mibiseta bangana takweni go kwanyoranga abantu mbabwati morembe gono goika yabetiriri nanda chikurusugwa andake bamubeka alise bakagiretenga nali omoiko yoraba omurembe se family nabakora bangana yonse yubona arasibigambiro nyonyorega gworenga ngakimo wakili bwe familia yo dance no mari akoene kya mangana onsipi asigazeti chibe chikome mangana ibigambiro nto gwesonani kulende amangana eki obosemi bolinga tulende no ebintu binde tuasikano ekisokoro nemeika yanyagusira n'umuntu bekiro inse nahandika rumu kutindo koromo berenga ibi nabiragambo ekena kelike igwanane niyo tokoleta mangana buningoyu nahande yireta nguche kolenga no mugusi na ase page yikumi na kabere Onsarigo kwanirira igoro yaba MCA na boigo aba governor mugano yo noro natagete gukwanira chi ebiro gete titaka chinke chetire ate MCS warned against blackmailing governors aba MCA bono nigo banyare kumurikirwa kigima ekegera bachakire kororokananga nigo bakubikira aba governor metego na seki aba MCA nigo batagetenga aba governor gakindikire omuntu gete nimbata abantu babere batataiga banyorera amabagase county bone kikeirire kwanyoranga nonyane aba governor nigo basibire yatokanga andakekira aba governor batari gwikeria ayayiga kwanyoranga usibataikirania magania ayayiga yaba MCA bachaka bono
impeachment tukuchaka nyaruka yaye omuraibu enso musike William Ruto tukukwanira Shalin na Ruto unyolengana vegetekina na komoswera omulikio mu bibitabu yo okurukunga nero chora abono koranganigo ekine kikiarura sekiyambiro maiga y'umunyaruko ye Ruto kuigwana na asichinkwana chiabene ekine kekebegitwa sekigambere kenna keligamiri mani busumo na chibi na Robinson Ondieki litwali goronigo gyatugutetwale mayechinkwana chia omwana Ruto n'umulikio yo eotha y'ebitabu kuigwana na na yo likirichibe chia kale ochora bono ba ekine kikiabere terminated kolende tali mangana na boigo asinse moyende ngoteberenga come clean on November mini polls of plans opposition tells IEBC ponese moyo kwamiriria serikali nigo yatebirie ekiumbe kirigyo kurigererio bochori ne chimbe kia IEBC ase obochori oboke bole bosi bwo mutinyo 11 moche mole abrapse nabukolile mangana mange swagali nsemo yo moeli ya CBT bwe manyamangana agenda kuwateka CBT mambia bono nekeru kunyamanya yonsi ya magazeti itobono mambia nabokora amangana onsi pi asa gazeti ya The Standard gazeti ya Taifa Lelo naboigo gazeti ya The Daily Nation bono mambia kule kura sintu aigasema ya magazeti usirera sa magazeti usirera si gazeti tukumanyiri aliyatekire daye nyolere kopi ya uwe manyonsi kwenye gendera kwemanyikegema asobwa nsububuliki lenga ase obwa nsububuliki nigo tubwate chinguzo isatu kukomanyo kugenda bogo sebia tukumanyiri na aliyawateka bono mambia nchenkoro kwa omwana buliro ba Geoffrey Onsarigo kuruga igase studio mchendo ke Matildah Obaigwa meti timbo atirio giri nyingi lakini nchenkoro kwa Matildah ke mtoi Obaigwa yes egaro kemia tebira malieta na ali liogiri ane liketa imagana lende naboko enda goswa simitandao aliasi Getembe TV Facebook, Getembe TV YouTube, na baigo sina bachito, asene namba yende ya 07 41583878 726447367 Nkioko korase mitandao ni chinambe cho tulikiredi yao totebiga yubwate kurwa ase obwansho banetoko wakanga you are watching and listening with us. Thank you very much. Ndo mutumokomoke tukuirana never nereke bacha onkorogo etu mbili heheri akuruge tu akuruka heheri toskatachari Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya pamoja sako yabere ogusira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire gusibaliensemo ya pension boigo abonchereria ibotani na Wakenya pamoja sako iyo nyore obukureri ubuya ase chinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boigochi advance loans boigon kurantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya Kisii sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasako.com Chama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sako ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within gusi wanaintu tora no konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake
ese wale batara join please inchukua ngo join tukini esako yeito bagusije yeito esa magenda Wakenya pamoja, you our concern. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate dumrang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green ubutambe bwa mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwa gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kwa gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene neduka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eduka ya obomo ya Ouru Superstores Limited nero eduka cholide ili kuba tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomenya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boigo imeya Ouru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Ouru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom
mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika kibesam na diaspora savings ase bari kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ipotani na Kenya pamoja sako iyonyore obukoreri ubuya ase chinsebona obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon bunam development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygo nkorantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya Kisii sotik sibakire simyasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga CEO wa Kenya pamoja sako. Sako ya wa Kenya pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigo kwa savings wonko wake rabia isoko chara wa Kenya pamoja sako kune financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within gusi wanaintu tora wanago konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosegwa ase sake ese wali batala join please njubwango mo join tukini esako yito na gusi yito esa magendo wa Kenya pamoja you our concern. Getembe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ikiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine ichekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hair dressing aigon nkwegerie bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoroiga asamali tankuru kwa Alpato Maliba mwalimu manne Getembe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana sogotoa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wache skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche ni company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakuru chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi
birengo bikromono mbaitirini wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwatia kegori utari kubwatia numumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute nikikotoka kilomita moyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakurikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ongaga, a Dean of Student, Getembe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Getembe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire koleto mwana atware skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Welcome back mwanchumulile Etwani ya Getembe murubili Etwani imi ya Getembe TV na Getembe Fire mabono mambia tukunyo kusangamo aigase studio egetuate banga tukuirana koratu never numuga konkorogo badaye ntobe nomoga niga ase studio none other than Professor Daktari Eric Owora turachukuligile mangra mange ajoba katika ntina mangana yechi county emambia bono igogendera ko bana intube kitali kyase yino mange turaligireli aigabono mambia umanyi bwa mangana aliyefiri sofa tukwanira Daktari Professor Eric Owora atakuwa ndani ya nyumba sibono Matildah tumenya kase never muga konkora tebinki abwati tkolia leo onkoroka diri okay never aya National anthem ya never. Hallelujah. Umugaka nyasaye mbuya kolire biya omboki very smart, very accurate, very intelligent. Straight. Okay. Umugaka James onkoroko nso ase never kwa zangu ra duniani. Abana inchi baito bali abana inchi baito tibali abana inchi baito lakini asinari mogo chimwari asinini asinaro mogo chimwari asinini ngo batebiande life and direct ase never yana iri tukoli rero. Okay umo rai skuru frani amagendera kurata life and direct kwa raja kera duniani umurai bono rocha ayamatina yebono kuruke ndogo umurai naye kuruke ndogo ngingo kurukire ndogo ekiagara abana inchi bagotebirie kene umurai naye biika tatunda naye biika endera tuwa manyoro mugambi twarenge kuria endera tuwa manyoro okay umurai kwa manyoro bono abanta abangita bipi kwa babagire pesa kwa pesa masanga kagabu bagene lakini umurai tulikurengereria tulikurake bule ndonyo kukarekorengere ngakiri bagotebi nando isekurire responsible bako misapima bako kotebinga naye bie kale ndego sinaye bie ko kale pakete kaki abana inchi bali yaje bieka aye manyanga wikira buno tababese tiago soka genda. Okay abana inchi baito ntatemba boliga tali asobobe abaraji abarabu baka kale kurusibe ayoro tonye ke biriti ke okobra ogo uterariko ngayoro che baroba kale kurusia. Okay kwamanya konyora umuntu ochiro bekira abantu tarari nando batebinga nande gendere tabande nonye kuruase mukanyomete kuru babekera iri bwiri kaki
chibesa chiboiri chikotoni chikosanzoro kuna mabere kaki mwamanya kuwa mwegu ayokorenga ngai chibesa ichiko ngai arusirie ere chibesa icho okay aiga sa arusiri ose naye konyako ibere nando korete bono ndai to gwake sa abatari uliora nebo gambiri uchire no kobokoiga otebiri nga maena nyasaye tibu atibesa abantu baminto mongekura igomini sinakorete bintu ga igese county yae usinakorete ga igase asobu musiga asakugamba usinakorete giga asobu bona yoroje otenogete gabosa tibesa yo vendrete go sangiri go sabosa tomanye tinona sarusia okay nane tigango tebiga abara ibande baroro omwana ntida tengo teiborungi tibese tinatiri kwara tibuati borungi asichikoro abara imbare naro konyora se tinde tairete akatumia tibese tiaye kurumo ukoye agataka okay bona igo tiri nande part 2 bona gotene tikura ko boli kwara boli ngaki ngainanda rusiechi agotobagera chinyinge okay abara imbare konyora bakoirwa ali roje baire biunigoro okay bamagro basazima emebwekano basazima chingiti basazima bintu fulani arabo amanya kuti nechibesa nechikali chimadringa wi arabo ayibona kwa mabate umwana unyerebe netoko achikura nere toko achikura kakina abasoroire abana inchi tabatali please digere liboronge abaraji abaiga mbaro bobolimo na mbaro boboene mbaro basetani na mbaro banyasaye next time nichembate yabanyasai nane nichembate yabasaitani let me tell you this tiganda rago tebiga mwana inchi tigango tebiga umuraji uchire bunachire burungeiga uikaranzire gali no ichire gabu na inu okay bono umanya gocho batebinga ki bone gento koranta etemba paliki bana inchi tatemba paliki ubasi arre imache fulani okay umurai ningo Nonkarago, murainingo, nonkarago. Okay, tamu one. Onkarago tamu one. Okay. Wamanya kuruo kwanyora bono. Kwanyora bono ilietali onkarago ya sarikire nere bono moko. Okay, wamanya koyu. Onkarago tam tu. Chibesa chamanya gosoka. Chibesa chigosoka ni chipei. Chibesa chigoso kaki nyasa one kaki chibesa chibuiri ni chibese chitobure tega sai kunande ganta bwati nonsingi 500 kaki omone none ngayera korusi abaraita batali mulende sana moto soiroche moto ira setani tabatali moto ira setani ikiagere bese nonyenga nande tatengo tebiga ebesa ni rokoegwa kugenda kwa ira no mwana school nando mwana osoma byapi ebesa nero koegwa yaere nzabu yatire yaere ikesabu abana inchi bono iganga abugocha bono ebirore kirinse immediately on the spot kaki bona bokomorra ngake ori nyarebe ebirore binde bono konya nigobegete chitindi yani babegete torikomorra gochimera lakini ere korume na korochi okay omanya kurwa koraki oita bono ntaitengo tebi mwancho morigererika mwancho motegere naye kaite naure ntatemba tebi ngaki lenda sana abarajiaba mbato ira setani tabatari please mbato ira setani ai wi mbaise korera mama ke munteke monike ngakorotacho abarajiaba iga ninu mogocha moche kotora tabatari please timogenda semerengende ya setani mominyoke roche mochikotoletera bono chibese chibwatamase tani tabatari please na basoroire ninchu ase nyasaye kabasi nyasaye igere motoraye na nyasaye motwale binte bironge bya nyasaye motoye binte bironge bya nyasaye onyene beso konga eteras nyasaye kirigento gochi ase nyasaye mukao gochi ase nyasaye nonyena yo monyene gochi ase nyasaye ebunga so gochi korasi nyasaye ogotorabu yomorai goikotorabia lakini ekero moko minyokaga igase ase birecha ikabu amaina nyasaye ntokoba na basorere ntokoba never hallelujah
akwase ntokoba no nkoroga kurire njetingomanya atebanga amashetani. Good morning. Etwani ya Getembe mwanchumulili onsikianda ikomi yote 9:10 ndani ya runinga yako Getembe TV na radio nambari 102.7 FM Getembe Fiber. Emabia bono Matildah ntwatebanga nyumo nkoroga kuri never unanyalire ukonyora muntu kakunyalire yali sana. Uyalire sana. Nguko mangana alire. Uyalire. Uyalire. Gabara ibali ndi chibesa bakoleta batali. Mape. Morende sana. Naona yo Obaigwa. Karaki sabu chilibwa okwera amesa. Ongorongo njarole. Njarole. Kaki Onsarigo. Goko andaka 500 kara. Goko andaka 500 kara. Tato mwana no ransi seni. Bono ngaikwa manyana aruzire ndo kuwa ganjire. Direnda yentonye merema. Ayentonye meremo na yenga. Besa telikoli kwa ngayaru mwancho mulire karibu sana toka ndo mutubu komo sinini lakini katokuira na tokura nere prova Erika Uwara asembe wono mambia asabangana au traligeri ime yagusia si county cheto na nato watengane nene kigma mbau tuskaga korebu ansoba neto kuira na tokwa tunakwambia ni gari karatika naye matringa sorry kemunto karatika ntate baboliga munyama kimumanyete oromo sabi ensengima oromo sabi na roje to nyago chi na kuesibike sabuni na kenyolini to nyago tua ekemoni we ngati kwakora kwa manya kire gobana. Alright, ngoja tu mwanchumuli tu skato chiale. A company ya Falcon bonno nigo ego kurereria amangana matono